You're watching Te Matatini 2015 live and exclusive here on the home of Haka Māori television as we await the reigning champions Te Waka Huia representing Tāmaki Makaurau to come back onto the stage to perform their Whakaeke. The crowd is starting to fill out here at Hagley Park, and there's still plenty more tickets available for those of you contemplating coming on down. Yes, bring your little raincoat, bring something to put on the ground, but at the end of the day, I guess it's what's up on stage, what's happening up on stage that's going to waiho manga mahi aria here, tātou e whakamahana. Oh, look, he's pretty excited. There we go, he's seen himself on the big screen. Kia ora, mate. Kia ora e hoa. That's what I love about our crowds, our whānau. They see themselves up on stage, up on the big screen and give a bit of a wave. All right, let's head back to the stage. Here they come, the reigning champions, Nō Tāmaki Makaurau, Te Waka Huia.
te ao Māori, te tangi wetonoa, te tangi memena. Ina raru o te wāhe pākino nei, mai a puhoni a pepere ko, pura taratana te rongoa. Hei, hei, te ara, hei takahi te toro, te ringa ki te tiki mai, te hukari o te wai, maroro ke ana i te repo, whakatua ki o kimi takunga, kuaroara wai pēnei ana e te iwi e. Te kupu mai a te hunga mātanga Māui, mātanga Pākehā hei. Ana hema te kai na maina, kore tika te kai. Hei aha mā Māui, e kaha tonu nei te kai. Noho ana ko te whānau, te pārurenga te papa, e tahui mai ki tā ngā pō. Kupu kupu mai hei, koe tonu rā tau, na kai patu hei. Te kai te waipiro peiriro koe, hei panonga mā te mahi ki noa hātana e. Heke rā te wia kore ai erere, hako maki hoine. He hara upoko e māro tonu nei, hakaringa e mori mori tonu nei, hakaru e mata morari nei. Tāra ke ake nei te ki te ao māhua, e ahu mai ana i o mahina kore. Ko te roka momori tenga, ko te mate huka tenga, ko te wairangi tenga, ko te taitara o kore tenga. E mate nei te wāhine, e mate nei ngā tamariki e. Māori a tēnā kua ōtautahi tiro, ōtautahi tiro. Mate atu he te kura, hara mai rā he te kura, o tira pai a te kōrero. Engari nā takahi a tonu tia ko tēnei, hara mate atu ana he te kura, o ti atu ana. I he ngaranga tira ua, kingo ina, koia nei te re whai ana. Nā wāhine te ki, he te rangatahi maranga mai, no te au i tēnei wā. He tūha pai ngā rāpoi, ke te tika te whakatawira, tuka tika te whai a mai. Ko wai te rori rori ka whai, rā te umukai timi, i tā te umukai ware ware hei. Tiki te ua, te ao Māori, ko tauto ko tātou tonu ko wai, ka wakai huaka ko tātou tonu. Mā tātou anō tātou e tohu tohu, mā tātou anō tātou e kōrero, mā tātou anō tātou e whakawā, e hara tātou i te pouā wai, e kenga ke mai ai ngā tātai humane
E te atua ka harawa. Kuna tō ata pai ki o tātou kaumātua e. E te taki tēnā kaumātua, ka pia mātua te motu, taki moke moke. E wale wale. E wā, Waka Huia ki te rangi. Wō wera,
Moteatea!